Dominica Pasque. Salvete fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ecce lexio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Prima sabatorum Maria Magdalene venit mane cum aduc tenebre essent ad monumentum et videt lapidem sublatum a monumento. CURRIT ERGO et venit ad Simonem Petrum, Et ad alium discipulum quem amabat Iesus, et dicit eis, Tulerum dominum de monumento, et nesimus ubi posuerum teum. Exit ergo Petrus et ile alius discipulus, et venievant ad monumentum, currebant autem duo simul, et ile alius discipulus precucurrit citius Petro, et venit primus ad monumentum, et cum se inclinaset, videt posita linteamina, Non tamen introivit. Venit ergo Simon Petrus sequens eum et introivit in monumentum. Et videt linteamin aposita et sudarium quod fuerat supercaput eius non cum linteaminibus positum sed separatim involutum in unum locum. Tunc ergo introivit et alter discipulus qui venerat primus ad monumentum et vidit et credidit. Nondum enim sievam scripturam, quia oportet eum amor tuis resurgere. Verbum Domini. El primer día de la semana, María Magdalena fue al sepulcro al amanecer, cuando aún estaba oscuro, y vio la losa quitada del sepulcro. Echó a correr y fue donde estaba Simón Pedro y el otro discípulo a quien tanto quería Jesús, y les dijo: se han llevado del sepulcro al Señor y no sabemos dónde lo han puesto. Salieron Pedro y el otro discípulo camino del sepulcro. Los dos corrían juntos, pero el otro discípulo corría más que Pedro. Se adelantó y llegó primero al sepulcro y asomándose vio las vendas en el suelo, pero no entró. Llegó también Simón Pedro detrás de él y entró en el sepulcro. Vio las vendas en el suelo y el sudario con que le habían cubierto la cabeza, no por el suelo con las vendas, sino enrollado en un sitio aparte. Entonces entró también el otro discípulo, el que había llegado primero al sepulcro, vio y creyó. Pues hasta entonces no habían entendido la escritura, que él había de resucitar de entre los muertos. Palabra del Señor. Te de mia ton sabaton Maria he Magdalene ergeta i proiscotias uses eis ton nemeion kai blepei ton lithon ermenon et tum nemeiu trehei un kai ergeta i prosimon a petron kai proston alon maceten hon efilei ho iesus kai lege autois eran ton kyrion et tum nemeiu kai ukoidamen pou efe εξέλθεν ούν ο Πέτρος καί χω άλλος μαθητές, καί έρχοντο εις τον μέλλον. Τρέχον δε χω χομού, καί χω άλλος μαθητές, προέδρα μεν τάχιον του πέτρου, καί έλθεν πρώτος εις τον μέλλον, καί παρακύψας, βλέπε η κέιμενα τα οθόνια, ού μεν το εις Έρχεται ούν καί Σίμων Πέτρος, ακολουθών αυτό, kai eiselthen elthen eis tom nemeion, kai theorei ta the othonia keimena, kai to sudarion, ho en epites tes kefales autu, u meta ton othonion keimenon, ala choris ente tu eis gena topon. Tote un eiselthen, elthen, kai ho alos macetes, ho elthon protos eis tom nemeion, kai eiden kai episteusen ude po gar ede i santen grafen hoti dei auton eg nekron anastenai ho logos tou kyriou dominus vobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen laudetur iesus christus